iɛeyyu ur yettaɛdaz, ur iɛeyyu ur yettaɛdaz. Yeṭṭenṭun yettnagas, yeččeqlil-itt lǧudit, yeččeqlil-itt lǧudit. Di kul tamsalt d argaz, di kul tamsalt d argaz. Ɣur-k ma t-id-yali lgaz, ayen yuɛa yesrut-it, ayen yuɛa yesrut-it. Bergaz ya bergaz. Bergaz argaz-iw, ssneɣ-t si temẓi-w, mačči d imenɣayen ay nettnaɣ. S lehdur n yiles-iw, d lmakla ufus-iw, iḥrez-iyi ad t-ḥerzeɣ. Bergaz ɣef argaz-iw, d netta i d lkenz-iw, d netta i d lkenz-iw, d kulci-w d lɛezz-iw, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Di kul lmakla ifaz, di kul lmakla ifaz. Gar iḍebsiyen yettɛawaz, ma itett alamma yettwaɣ, ma itett alamma yettwaɣ. Annaɣ a Bergaz! Bergaz mačči kan d isem, kulci-nnes d lexsem, iṣeḥḥa neɣ d amuḍin. Dda Belqasem fell-as yettasem, ttemɛassan am tnuḍin. Krim-nni d lhem, dṛahem kan dṛahem, dṛahem kan dṛahem. Ur yefhim, ur ifehhem, d ṣṣameṭ d amqennin, d ṣṣameṭ d amqennin. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Čaqlala d wemdebbaz, čaqlala d wemdebbaz. Ma txuṣṣ-it ccemma umehraz, ad yeddebdeb ay aḥnin, ad yeddebdeb ay aḥnin. Bergaz ya bergaz. Ya bergaz, vive Lǧudi. Aḥeqq Rebbi ma tura d-rriɣ ddehn-iw. Amek tilivizyu-nni akken i wen-tt-id-ceggɛeɣ si Fransa i tt-mazal? D'ailleurs ula d l'étiquette-nni mazal ur s-tekkisem ara. Ma tenniḍ a mmi, ɛni nettceɛɛil-itt kullec? Ma nceɛɛel-itt, nceɛɛel-itt yiwwas i ssmana. Baba-k, izga di jmaɛt, neɣ atan ad d-ijemmeɛ isɣaren, iteddu ccemma, ad ten-isserɣay, d ayagi ccɣel-is. Ma d nekk a mmi, yesseɛya-yi ccɣel n wexxam akked win n lexla. Yerna tura ula d lxaṭer ulac. Ah, ya yemma, yerna acḥal tikkal mi ara m-d-sawleɣ, qqareɣ-am ttḥadar iman-im, ur ḥerres ara iman-im di ccɣel n berra. Ma d tigi d ihenna a mmi, d nekk i s-yennan i baba-k ur s-ttekkes ara, ugadeɣ ad texṣer. Yerna fell-as Rebbi ɣer s-d-rnu ttecbaḥa i tilivizyu-inna. Nniɣ-ak a Sɛid a mmi, yemma-k ulac lxaṭer. Yettili kan ɣef lweḥda. Mi ara d-iɛeddi lmuselsel-nni neɣ amek i s-qqaren, widak-nni yesgarayen akken i s-ibeddi. Widak-nni yessen aṭas n trisiti. Nɛam a Faḍma yelli. Ruḥ, ruḥ sexsi-tt. Ya nqeṣṣer nekkni, ya tqeṣṣer nettat. D'accord, papa. Akken i k-yehwa. Ula d nekkini ferrǧeɣ plusieurs fois lfilm-agi. Et voilà, c'est fait. Texsi. Texsi. Yelha. I tura sefhem-iyi-d yiwet lḥaǧa. Ayɣer i s-tessawaleḍ Faḍma, nettat isem-is Luzyane? Non, maman, c'est pas Luzyane, c'est Josiane. I tura a yelli Luz, kif Ḥemmu, kif Temmu. Ma d Faḍma-yagi-nni d aqdim lqedma am netta. Nɛam, ata Lǧudi. Ay qqers akk uẓeṭṭa. Hatan ula d kemm yeɛreq, am alma t-id-qɛed. Ma d agla d Juzyan-agi neɣ Luzyan. Anwa axir? D Faḍma neɣ d Juzyan? Nekk mi sliɣ wala-agi Faḍma ad tcerbeɣ, xaṭer yemma-k ad terḥem aṭas n lbaṭel i tesɛedda fell-i. Ixir Juzyan d la muda. La muda, ur walaɣ ara acu yellan deg-s d la muda. Isem n Faḍma d isem n yelli-s n Nnbi, ṣalla ɛlihi wa sellama. D isem n Faḍma n Sumer. Ur ttaɣ ara awal a yelli. Ad d-ittaf tasebba d isem n yelli-s n Nnbi, ṣalla ɛlihi wa sellama, akked Faḍma n Sumer. Netta iḥemmel-it-id yaddren axaṭer d isem n yemma-s. Ih, d isem n yemma, ih. Ini-t-id tɛawdeḍ-as-id, d isem n yemma. D nettat i d-yesɛan, d nettat i d-yesɛan icelɣumen-agi. Nettat i d-yesɛan icelɣumen-nni. La terḥem Ṛebbi. Lumeɛna, lukan ur yi-tkellex ara, nekk ǧeɛleɣ d aḥemmel i tḥemmel. Ziɣ mi twala ḥerceɣ, ɛewwjeɣ, tewwi-yi-d ad cerkeɣ fell-as. Ilaq, a kul ṣṣbeḥ, ad truḥeḍ ɣer uẓekka-ines, ad s-tedɛuḍ, ad s-tiniḍ ad ig Ṛebbi iɣsan-im di ṛṛeḥma. Axaṭer amer mačči d nettat, tilaq aql-ikem i tbureḍ ur tettiliḍ ara da. Ad bureɣ axaṭer myebṭiṭ. Lumeɛna, ad terḥem Ṛebbi alam kul ḥal. Lumeɛna telzem-ik ferṭ ameqqran. Ama yesɛa ttɛdin taqcict, ma terriḍ isem-is. As isem-i, axaṭer d setti-s. Anwali ɣiḥ. C'est bon là. Arrêtez de vous chamailler, hein. Tewɛer ziɣ. C'est vrai, papa. Je suis d'accord avec toi. Isem-agi n Fatma, il me plaît beaucoup, hein. Yeɛǧeb-iyi. En plus, même en France, ḥemmlen-t aṭas, parce qu'ils disent que tamrabeḍt, ça s'appelle Saint Fadma. U yerna Faḍma-yagi tdawi aṭas les malades. Et je crois que c'est vrai, hein. Hi, Faḍma-yagi, nekkini d ul-iw i tesseḥluy, d ul-iw i tesseḥluy. Ha-t-an tura. Ṛwet akka, ha-t-an yeɛǧeb-as. Hi, taǧudit, hi, taǧudit. Ula d tislit i m-tefka fell-am afus. I kečč a Sseɛdi, a mmi, yeɛǧeb-ak? Acu ara wen-d-iniɣ akka a baba? Ma yehwa-yawen semmit-as Faṭima, ma yehwa-yawen Faḍma, ma yehwa-yawen Werdiya, Ḥeǧǧila, ay akken i wen-yehwa semmit-as. Nekkini, le plus important, c'est que tettemsefhamem. Nettat, teɛǧebem-as, kunwi teɛǧeb-awen. D ayagi i d ṣṣeḥ ɣur-i nekkini. Ha-t-an. Dis, papa, ad k-d-smiɣ un peu du thé ou que kalbeluz, sinon je te prépare un café. Xaṭi, xaṭi. Nekkini, kafi, ad t-sweɣ dihin, i usawen-inna. Ma d latay dayen, ma d qelmlus d kunwi. Nekki tura, d nnuba n ccemma. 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 Ay li baba n Bergaz, ay tegrudi aqerruy ccemma. Ça dit, qu'est-ce que ça veut dire groder ? C'est un mot en kabyle ? Ça veut dire la drogue. Ça dit, tu m'avais pas dit que ton papa se droguait, hein ? Mais t'inquiète pas, c'est rien du tout. En fait, c'est de la chique. Ah, d'accord. Smir-as, smir-as latay i temɣart-im, smir-as. Maman, tu veux un peu de thé ? Nekkini ur tesseɣ ara latay. Ula asmi ara mmteɣ ad ttḥirmeɣ, ur tt-id-tessewwayem ara. Ihi, nekkini bɣu neɣ qqim, ar ad sweɣ d latay. Imir kečč ara yemmten d amezwaru, sweɣ latay. Tura s-tenniḍ ur tesseɣ ara latay. Ad k-steqsiɣ a Krim. Sseɛdi, mmi-s n Bergaz. Ih. Sent yusa-d si Fransa. Yusa-d si Fransa, yewwi tameṭṭut, yerna-d takeṛṛust. Allah ibarek, Allah ibarek. Wallah. Ih, dayen, Bergaz-nni maɛac ad d-iffeɣ seg uxxam. Ih, ad teqqareḍ mmi-s yusa-d si Fransa, rnu rbeɛ-nni n tilivizyu dɣa tefra. Sa mazal-ik ad d-iffeɣ, ih. Akka tura ttqeṣṣiren netta d mmi-s, ala kan tiqaqacin i s-d-yewwi si Fransa. Ay, lkaẓ acu n lerbaḥ i s-d-yewwi. Din i lliɣ nekkini, walaɣ kullec s tiṭ-iw. Wallah. Amerẓeg-is, amerẓeg-is. Ihi ussan-agi d Rebbi leḥnak. D leḥnak kan, yah. Akk aẓ imustaci-ines acu ara awḍen. Ɛeslama a Belq. Mazal-ken, ya? Yuɣal-awen Bergaz akka si lɛacut. Aǧeɛleḍ iṭṭef-d izem seg umeẓẓuɣ. Assalamu alaikum, ṣaḥ fṭurkum a Krim. Bergaz, Bergaz. I tura acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? I tigi mačči d tismin? Ha? Yusa-d mmi-s si Fransa, labud ad yefreḥ ay aḥbib. Awa keččini, d tismin ad k-yenɣen. Wellah ar d tismin ad k-yenɣen. Ih, tuɣaleḍ-iyi d tismin. Ṣafi, mazal usmeɣ ɣef Bergaz. Ala ula d kečč ad asmeɣ fell-ak. Ad asmeɣ ɣef waki. Ad asmeɣ akk fell-awen tura, akk i sin. Iyyan, iyyan ad nruḥ. Ẓid ma ihedder wagini, ad s-tiniḍ sṭuṭuf ukurdun-nni daxel lmux-iw. Iyyan, ay. Ih, ruḥ, acu i tettqabaleḍ? Ay a Bergaz, ur yettbeddil ara. D win, d win. Yusa-d mmi-s si Paris, neɣ yuɣal-d si Lezzayer, neɣ lhedra-nnes ala ɣef lmakla. Seksu s tɣeddiwt, taberkukect, abelbul, abeɛda ibawen. Nekkini ɛyiɣ lqelyan-ik, ɛyiɣ lqelyan-ik. Yalla ad nsew lqahwa. Yalla, yalla. Bergaz. Allez. Wexxer asebbaḍ-ik akken, wexxer-it, qrib ad t-id-terreḍ ɣer daxel n lqut. Oh, ur ẓriɣ acu i d-iteqqsen. Leǧnun ibeɛliyen ala k-id-iteqqsen. Ad ig Rebbi rekkeb, rekkeb. Mi d-neṭqeɣ, xedmeɣ lḥaǧa kan. Eh, bezzaf-ak. Ini-d tura, d acu ara ɣ-d-tsemmeḍ i uzekka? Ma lliɣ am id-cuhweɣ Taberkukust neɣ abelbul, cuhweɣ-t. Ɛad ma tella akka ciṭ twaract n wudi, ad yeḥlu umuḍin. Ya ta Lǧudit, ya ta Lǧudit, amek ara txedmeḍ i wergaz yecban wagi? Di leɛnaya Ṛebbi, ma ur iyi-tenniḍ. L'estomac-inek, werɛad texdim irkelli-nni, kul akk i tesḍalleḍ, ad txemmimeḍ i lqut uzekka. Ih, leɛjeb yugar leqḍa. Ih, ad xemmemeɣ i uzekka, ih. Acu a Naɛima, dagi yesɛa lḥeqq baba. Qqaren-ak Iṛumyen, prévoir, c'est prévenir. Ak yeɛfu Ṛebbi a mmi, cwi telliḍ dagi a Saɛdi. Hatan, hatan ziɣ di Fransa, ẓran d acu heddreɣ dagi. Teẓriḍ keččini aɛebbuḍ-ik annect ucekkaṛ. Ma nsers-ak-d iɣiɣden, ad ten-tɣeẓẓeḍ. Yerna ttbuḥḥiteɣ di Sidi Ṛebbi. Taqemmuct tesseblaɛ, taqadumt tessexlaɛ. Ah non, maman, hein, c'est bon, laisse papa tranquille. Meskin yeɛya avec le ramadan, et toi, t'arrêtes pas de crier, tsuɣuḍ, tsuɣuḍ fell-as. Ah, c'est trop, hein. Ẓeḍ a Josiane a yelli. Ḥemmleɣ-kem. Qqim kan ḥemmleɣ-kem. Wihenna, amar-inu nekkini. Kemmini kipi kan deg urgaz-im. Ah, ya yemma, efface tranquille i Josiane. Ur ẓriɣ belli tḥemmel ara isuɣan, teẓriḍ? Ih, ad taɣ tannumi. Nettat yesɛan baba-k d amɣar-is. D aǧadarmi. Nniɣ-am a Faḍma yelli, am yeɛfu Rebbi. A teẓriḍ, a Tarjudit. Ad wagi i yesselḥuyen wagi. Wagi d aréservoir-ines. Melmi yeččur wagi, aqerru imir ad ixeddem. Twalaḍ akk wagi i d-isnulfan akkagi tira ɛuri? Ur tent-id-snulfan ara alamma yeččur uɛebbuḍ-nsen, ixeddem uqerru-nsen. Ala wid i d-isnulfan tira ɛurin, xeddmen akter-nsen. Tfehmeḍ akka lxaṭi? Amer ur ṛwin ara, ad d-snulfun. Ah, ya baba, Iṛumyen, la tetten i wakken ad kksen laẓ. Maca am nekkni dagi ntett i wakken ad neččar aɛebbuḍ-nneɣ. Yah, ih, ur ttekkren. Ihi, imi i tḥerceḍ akka tfehmeḍ akk lecɣal-agi-nni. Imi yeṛwa uɛebbuḍ-ik, ini-d acu n tnaɛurt-agi i d-tesnulfaḍ. Acu n tnaɛurt i d-snulfaɣ? Ih, xeddmeɣ ccemma. Ih, dagi teskiddibeḍ. A mmi yeskiddib, asmi ddiɣ d teslit tamecṭuḥt ar dagini, ufiɣ-d yemma-k ɛziz u Faḍma, ad tt-yerḥem Ṛebbi, as-itteddzen ccemma i jeddi-k, yeḥfeḍ ar ɣur-s. Ih, ḥefḍeɣ ar yemma, d yemma. Ih, yerna ccemma mačči d tinaɛurin. Mazal, ad uɣaleɣ ad snulfuɣ, skud ur nemmut, rrbeḥ ur ifut. Voilà. Qahwa-k ya ḥbib. Hada iqleb lezwar. Yerbeḥ. C'est bon. Yerbeḥ. Ṣaḥit. Nekk awal nniɣ-ak-t-id, wellah ma iɛawed ad d-iffeɣ seg uxxam. Lameɛna am akken k-qqaren, amectaq leɛmer nerbiḥ, anda yedda yettberriḥ. Fhem-itt neɣ eǧǧ-itt. Ak fehmeɣ-k. Ẓer wi ur nefhim ara ma tfehmen awal. Kečč tfehmeḍ, tfehmeḍ abeḥri i tfehmeḍ. Ṭeb. Acu tfehmeḍ, ur tessefhameḍ a Krimmu. Tesliḍ-as acu i k-d-yenna? Maɛlic, maɛlic. Asmi ara yeɛyu uradar, ad fehmeɣ ula d nekkini. A nekk d aradar, kečč d les impôts. Kra n win tiwiḍ akk ixelleṣ-itt a Krim. Lɛerc i d-rran taḥjurt swaswa kan a Dda Belqasem, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ic, acu k-id-yecmen diɣen? Aẓem-d kan lqahwa-inek, aẓem-itt. Sɛiɣ lḥeqq ad d-iniɣ akken i k-yehwa. Am akken i s-yenna winna, am akken wten Faḍma neɣ d Muḥend-nni. Bon, avant que j'oublie, hein, je vous ai ramené quelques trucs, quelques cadeaux, et j'espère que ça va vous plaire. Ah, atan a Faḍma, yella lemmi tura d-tufiḍ ccɣel iṣeḥḥan. Awi-d, awi-d, anwa d acu i d-tewwim. Xir lehdur-a akk ur sɛin ara lmeɛna. Je vais commencer par maman de Judith. Regarde-moi ce que j'ai ramené. Tadam! Ah, tɣelṭeḍ, tagi d taqemǧet. Ihuh, ur tesɛi ara ifassen. Non, maman, c'est une très belle jupe. Et en plus, c'est très à la mode, hein. Eh, Josiane, ur ẓriɣ ara melmi d-tuɣeḍ tagi, tu m'as pas dit. Ah non, ça ne te concerne pas. Tagi, ccɣel n tlawin. Ṣaḥa. Lumeɛna ay d-ittun ur ttxaḍen ara dagi. Non, maman, elle est faite comme ça. Tagi, c'est une fente. Lukan tusa-d comme ça teɣleq, bah, tu pourras pas marcher. Ad teɣliḍ. Elle te plaît, hein? Je sais que... D lǧudit, d lǧudit. Lukan ad telseɣ la jupe-agi, ɣa yi-tawi tlawin n taddart d awin. Ad tili tɣaḍ lkettan uṭercun d la jupe. Tagi tefk ɣer iḥemmamen-nneɣ. Nettat i iḥemmlen lecɣal-agi. Ya ma tamɣart. Sakari ḥemmama. Tinna, xdem-it tasumta. Baqi la tesɛiḍ lḥeqq, yeḥma lkettan-agi-ines. Ad s-rreɣ lastik sya, ad s-rnuɣ wayeḍ sya, ad s-rreɣ tasumta. Tasumta? Mais maman, c'est une marque, regarde. En plus, je l'ai payée très cher. Oh, acu marque très cher-agi? Awi-d ad m-d-sfehmeɣ, awi. Tagi. Ma as-texdem temɣart-im lastik sya, ad s-ternu wayeḍ sya, akka après, ad s-texdmeḍ akka, ad teṭṭseḍ sufella. Lɛali-tt. Après, akken i d wagi, d rriḥa-inem, ad teqreb ar wanzaren. Ad kem-id-nettmekti, ad kem-id-nettmekti. Ax, ax, xdem-as lastik. Fadi, ils sont bizarres, tes parents. Ah, là, ça me regarde pas. Bon. Acu kan nniḍen i d-tewwiḍ akka tura? Je t'ai ramené quelques tissus, hein. Ah, wigi tɛeddan, yella, yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa, yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa. Dɣa s-fkeɣ taqendurt akked lfuḍa i ḥemmama-nneɣ. Ulac ḥemmama. Ayɣer ur s-ttakeɣ ara ḥemmama? D sseɛd i t-id-yewwin. Aseɛdani d mmi-k weḥd-k, d mmi ula d nekkini. Ḥemmama nniɣ-d ulac, ulac. Nniɣ-ak ad s-fkeɣ i ḥemmama-nneɣ taqendurt akked lfuḍa, ad s-rnuɣ tayeḍ i Faṭima tameṭṭut n Belqasem. Oh mon Dieu. Acu d akkagi, waqila yewweḍ-d contrôle. Aw, contrôle. Ah, ttasen-d les contrôleurs dagi. Nniɣ-ak-id yewweḍ-d contrôle. Wigi ɣelben la police, ɣelben contrôle. Jmeɛ, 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 jmeɛ. La police? Ur jemmeɛ ara. Ǧǧet-ten dagini ad zuxxeɣ. Semmi. Ah, Faṭi, kecmet, kecmet, degrit-id telliɣ. Mselxir fell-awen. Ɛeslama-inem a Faṭi. Iyya, qqim, qqimet, aẓ-d akka a Josiane. Bonsoir. Ɛni sɛant inebgawen a Lǧudit? Ɛeslama-k a Saɛdi, a mmi. Allah yesselmek. Ur kem-yuɣ wara a Faṭi? I warrac, ça va i llan? Wellah ar a mmi, ar aql-iyi-d ar da. Aha, lxir kan. Yesserfa-yi Belqasem. Acḥal ayagi ttḥawateɣ, ad yi-d-yaɣ taqendurt, lfuḍa yakk d tpantufin, yugi. Aha, tura d ayen isehlen. Atan ssaɛt-inu akked Josiane, Allah ibarek, ččuren-iyi-d aḍellaɛ, ad m-fkeɣ taqendurt, ad m-rnuɣ lfuḍa. Nniɣ-ak a Saɛdi, a mmi, kker ad nruḥ, ad neǧǧ ssuq tlawin. Yerbeḥ. Aya, Ḥemdullah, ma telliḍ bxir. Aya, ad d-uɣal, ad d-uɣal. À tout à l'heure, ma Marie. Ruḥ di lehna a Saɛdi. Fi laman. Ata Lǧudit, ad am-d-iniɣ kan ṣṣeḥ. Argaz-agi-nni-inem ikreh-iyi, ikreh-iyi. Mi d iyi-yeẓra, ad texbuḍ texbabeḍ. Ur ẓriɣ acimi, acu ad as-xedmeɣ. Ay, ya Faṭima, daɣen ad tqarneḍ kemmini d urgaz. Akka i iga. Terzem-it tkeffart. Ar as-turew tfunast i yemma. Nniɣ-as ad as-d-awiɣ cwiṭ berkukes, ad as-d-rnuɣ cwiṭ pudi, ma tura ma yečča-t akka. Ah, ur xeddem ara akka. Ur qqaren ara bergaz. Teẓriḍ, d aqemmuc-is kan i iheddren am tqabact. Ul-is zeddig am waman. Aḥid. 6, 6. صحة فطورك الدرا رابح، ça va، لاباس؟ السلام عليكم. Tasusmi. Mazal qleb bluza Lwennas? Mazal. Yella lju, yella lgaz, yella latay? Yella, yella kul xir. Mud-asen ad ččen ass-nsen kif lqasba ixelṣen. Ass-a s tecraq. Ah, ya Dda Belqasem. Ça va? Ad teffeɣ fell-ak Fransa, tṛebbaḍ leḥnak a Saɛdi. Aqareb-d, Allah ibarek. Allah ibarek. Ass-a kan arǧa. Lameɛna ass-agi mačči kečč ara ixelṣen, d nekk ara ixelṣen. Nnu, d Belqasem ay ixelṣen, ulac awal. Ah, ya Dda Belqasem. Ǧiran ad xelṣen, ass-agi ferḥeɣ imi walaɣ arrac n taddart-iw. Walu. Ah, ya Dda Belqasem, quand même. Dayen, yenna-d walu seg walu. Ziḍ a Saɛdi, ttqadar baba-k, d taɣawli n dadda-k Belqasem. Ah, d amikur, ɣer ala. Ta tafeḍ ɛni, yeṭṭef-d rappel, nniɣ ass-agi, meqqar ad ixdem lweɛda. Ini-as lweɛda meqbulen. Yak i Dda Belqasem ass-agi. Ad d-lawa parti n diminu, ay yerna ad leɛbeɣ contre-k, ad leɛbeɣ akked Rabaḥ. Kečč ixedder-d arfiq, tura ma tesɛiḍ arfiq. Iwa arfiq-ik. Ah, wa Ɛacur, si teqsiṭ, teqsiṭ, ass-agi senɣ lqahwa f userwal-is, iruḥ ad d-ibeddel iceṭṭiḍen. Tlaq-as tbessast. Bon. Attan ihi teqqel blus, ɣur-k a Lwennas. Tebɛ-iyi-d ar dihin, s latay, ya. Ya tihi, aslef ṭriḥa. Aya, Dda Remḍan, amek i tettiliḍ? Ça va, ça va, sidi, labas? Mebṛuk, ça va? Akka, hni Ṛebbi, akka, hni Ṛebbi. Ça va, akka, wala? Allah ibarek. Ça va, sidi? Wala, wala. Tewwiḍ akk rrḍan-agi iman-ik, ha? Aṣermuz deg fermage di Fransa. Akka. Ça va? Ah, ya, Ḥsen. Wala. Ṣaḥa fṭurkum. Ça va cwiya? Labas? Axir fell-awen akk dagi. Ṣaḥa fṭurkum. Ah, ça va cwiya? Allah kulci lha. Ça va, labas? Axir fell-awen. Ṣaḥa fṭurkum akk dagi. Ça va? Fell-awen, labas? Ṣaḥa fṭurkum. Ça va cwiya? Ar tettuɣ, semḥ-iyi a Bergaz, tura k-tt-in-awi. Atta dagi thegga, atta. Atta dagi. Tura ɛeddi ɣer ffeɣ ukunṭur, ad k-tt-in-awi. Arǧu kan dqiqa. Ah, slama, slama, si Saɛdi, wac rak? Ça va, ça va, Saɛdi, ça va? Ça va. Ça va, chéri, labas? Ça va, lḥemdullah. Lḥemdullah, ɛeslama-k, la, ça fait plaisir. La, la, tefreḥ lmakla wala ɛlac. Ma tɛawdeḍ ciṭuḥ, maɛlic. Bien sûr, ad k-nservi, bien sûr. Atan Ɛacur, atan. Ayya, ayya. Nekkini xemmi yiwet n latay. Yerbeḥ, yiwet n latay. Tagi n Bergaz ma tzemreḍ ad s-tawiḍ. Yerbeḥ, Bergaz, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ṣaḥḥit. A Lǧudit, d tagi i d-yewwi Sseɛdi. I tagi d tislit-iw, Allah ibarek. Bonsoir, Nana, comment vas-tu? Ɛeslama. Ay axeṣṣar-iw, tečča-tt dayen. Isem-is? Isem-is Luzyan. Ah non, maman, c'est pas Luziane, c'est Josiane. Isem-is Josiane, Josiane. A Lǧudit, asma-ya di Fransa, Ǧuza. Annaɣ a Faṭima, mačči Ǧuza, Josiane. Ah. D tamelḥant, Allah ibarek, d tasekkurt, ah. D ṣṣeḥ, deg uqadum lhar tesker, ma d tiqjirin, atan am tidak-nni n taɣaṭ. Skabiti. Qu'est-ce qu'elle a dit, maman? Skabiti, j'arrive pas à comprendre. Am teqqar tcebḥeḍ aṭas, aṭas a yelli. Ih. Ma d kemmini a Faṭima? Nniɣ-am, icqa-k uḍar ma yeɛwej, ṣṣeɛd-ik thelwiḍen. Merci beaucoup, Nana Fatma. T'es très gentille. Annaɣ a Lǧudit, yezga-yam ṣṣerf ɣef uqemmuc-im. D kemm i d-izwaren a Faṭima. Je t'invite à boire du thé, ad tesweḍ latay, ackit. Ou yernu du kelbelouz. Ah, le kelbelouz, hein, il est très bon, hein. Goûte-le, ouais. Ɛreḍ-it. Nekk a yelli latay-agi tasemmaḍt ur ttesseɣ ara. Ma d wagi kan ad ččeɣ, ad ruḥeɣ ɣer sbiṭar. Awi-d akka tura ma ur m-hwin ara. Ah, attan ṭṭabla dagi, sers-iten. Ama Saɛdi-m a Lǧudit. Ama Saɛdi-m, ama Saɛdi-m. Tesɛiḍ s anda ara tettarẓafeḍ, ur tesɛiḍ wigad i d-yettasen ɣur-m. Lukan ur kem-ḥemmleɣ ara Faṭima, am iniɣ leɛma deg wallen-im. Ini-d Allah ibarek. Sɛiɣ ɣur ttruḥuɣ, sɛiɣ wid d-yettasen ɣur-i. Ula d kemmini, ncallah, ad tejbeǧ yelli-m, ad taweḍ deg wallen, ad tesɛuḍ dderya, ad d-tasen ar ɣur-m. Ana bab lqaɛ. Ah, Chris. Ṣafi a Krimu, yiwwas i iruḥ ar Lezzayer, tḥesbeḍ d argaz xir n wiyaḍ, yak? Aha, ah. Ṣafi, mi ččaɣ ciṭuḥ lqebluz-agi-inek, ṣafi, ay d-iniɣ akken i k-yehwa, neɣ amek? Waqila. Illa a Krimu, axerṣum netta iruḥ ar lɛaṣima. Axerṣum netta iruḥ ar lɛaṣima. Ih, mačči am keččini. Teqqimeḍ dagi i taddart, ad tettawiḍ tettarraḍ, am tyaziḍt-nni n temɣart. Ana ad tgergiḍ, acu yellan? Acu yellan? Zlabya n wass-a tɛedda a Bergaz. Ah, mačči d twaliḍ lqelbluz-agi. Lukan ad twaliḍ lɛaṣima-nni keččini. Ya wellah, ma teffiɣeḍ si tewwurt. Win ak-d-isellen akka truḥeḍ ar Lezzayer, dɣa lɣaci dɣa d ṣṣeḥ. Ussan-agi tesɛeddaḍ akka i Lezzayer, yer usur. Lhedra-nnek ala f lmakla, ala f uɛebbuḍ. U yerna daɣen, mačči d udem n lɛaṣima. Ama acu i tqelbluz-agi? Ečč, ečč, ečč. Di lxaṭer n Dda Belqasem, awi-d yiwet tqelbluzt imi d netta ad tt-ixellṣen. Acu, acu, a Belqa? Tizegrin ur ččiɣ. Belqasem itett ɣef ṣṣḥur. Yah. Ač qelbluza, amḥaylek, amackit. Ḥatta Lwennas. A Lwennas. Awi-yas-id zlabya, awi-yas-id. Zlabya. Ah, tout de suite. Acu n tout de suite, akken i k-d-nniɣ. Xas ǧǧet dinna, yekkes-itt ṭṭbib-tinna. Yekkes-itt ṭṭbib. Ihi, sew xerṣum lbici. Mudaɣ, win ad yis ligaz. Ligaz. Ligaz, ih. Ihi, qim. Wa Dda Belqasem. Acu, aha? A lweɛd abnin ma yečča bab-is. Ouais. I keččini teččiḍ neɣ mazal? Qqareɣ keččini, ma teččiḍ neɣ mazal? Aql-aɣ setteɣ. I dɣa susmi. Twalaḍ, mačči akken axir. Awet tiẓidanin ɣef yiman-nwen, wtet. Wa Dda Belqasem. Ẓriɣ, win ak-yinin ass-agi ur ččiɣ ara yeskaddeb. D anekkar lxir. Ula d nekkini rnu-yi-d yiwen uqerbluz, aql-i ur ṛwiɣ ara. Ɣur-k taḍar dagi atan yekfa. Safi si. Ur tettu ara zlabya, a Lwennas. Zlabya. Agiri kkes snat tqelbelluzin, ata waydi aṣeḥra yisent. Tagi d la commande. Awi-t, awi-t. Wa Lwennas. Ana. Nniɣ-ak, dommage ur txeddmeḍ ara ayaziḍ. Akka d-yesseww timellalin. Awa xaṭi. A timellalin d Belqasem ara ɣ-id-yawin tikcal tiyuzaḍ. A ula ttarunt ara taggara-ki déclarint la grève. Aql-i ad ruḥeɣ. Bah non, Nana, tu restes avec nous. Ugadeɣ ɣef yelli. Yernu kun ad d-yas Belqasem ur yi-d-yettaf ara, d amcum-iw. Lameɛna, ad rnuɣ cwiṭ. Voilà, ça va nous faire plaisir, hein. A ta Lǧudit. Ad ruḥen neɣ ad qqimen? Wellah a Faṭima, lukan ufiɣ nekk ad qqimen. Nniɣ-as ad yi-d-acren axxam d dderya. Ad ferḥeɣ yis-sen uqbel ad mmteɣ. Lameɛna, ur cukkeɣ ara. Tu sais très bien, maman. Bɣiɣ ad qqimeɣ, mais je peux pas. J'ai mon travail là-bas. Xeddmeɣ, et en plus Sadi aussi ixeddem. Oui, Nana, beaucoup plus, c'est maman. Tehlek. Lisa, yemma-s d tamuḍint, ur tezmir ara ad teqqim. Ad tezwir di yemma-s, tesɛa lḥeqq. Aql-i ad ruḥeɣ ihi nekkini. Ah non, Nana, reste avec... Ah! Acu kan theddremt akka? Ulac, am teqqar, tesɛiḍ lḥeqq, d lawan ad truḥeḍ. Awi tura ijifren-inem, ḍelq-it-id akk. Ha, axxam fkiɣ leḥlawa, tawi-tt i yelli-m. Ha, tah. Fk-as ad tečč, tah. Am rnuɣ tatteffaḥt n Fransa, tagi čči-tt weḥd-m akked yelli-m, s tikra teksi Belqasem. Ah. Awi tura winna. Ah. T'es généreuse, maman. Ah. Am fkeɣ taqendurt, am rnuɣ lfuḍa, ha-tt. Am ttarraɣ di lferḥ, ncallah. Ya Rebbi ad yiɣzif leɛmer-im. Ncallah. Leɛnaya-m wi d-rni tin ad tawiɣ i yelli. Ha xatt. Err-iyi-d kan taqedduḥt-nni, ah. Qqimem di lehna ihi. Awi tayeḍ yid-m. Azekka s-iniɣ i Belqasem, amer ad d-uɣaleɣ ad nseɣ. Bye bye, Nana. En fait, elle est très gentille. Mais dis-moi, ayɣer tqesdeḍ-iyi? Ayɣer qesdeɣ-kem? Nekk kkateɣ, kkateɣ amek ara truḥ, kemm ad s-teqqareḍ qqim, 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 qqim. Mais ça se voit qu'elle est gentille. Ah. Nettat teksa-kem-id seg iḍarren almi d aqerru. Lukan tefhimeḍ acu m-d-tenna, ad s-tefkeḍ rrkel ad tt-tawiḍ am ccirett ar berra. Wa Belqa. Ey. Ah, acu? Anda iruḥ weɣyul-ik, ilɛeb? Atan, atan, ruḥ. Assalamu ɛlikum. Ala, salam a Saɛdi. Ah, mazal-iken waqil? Mazal. Allah yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ata ad tfak, ata ad tfak. Amek tekkatem neɣ tettwatem? Awa, fkiɣ-as ṭṭriḥa. Wallah. Ala, ba. Dɣa d tili ttarju, ha-tt-a. Ha-tt-a tedda-m-n, ṣaḥitu. Ah, akken kan. Waya. Ad swaswa kan ad nruḥ. Ah, d lawan ad nruḥ ma yehwa-yak. Ah. Wen-iniɣ, temsaw ɛla xir, ṣaḥa sḥurkum. Ṣaḥa sḥur. A Belqa, iɣak, ya Rebbi lweɛda meqbulen. Ncallah, jmaɛin. Ya Rebbi kul ass akka. Wa tabergat, ad truḥeḍ? Awi sɣur-i kra n tqebluzin ɣef tqesṭ-nni ɣef teḥkiḍ akken izgelli. Ɣer Lwennas. Anɛam. Efk-as-id a Dda Bergaz ad yawi kra n tqebluzin ad yesḥer yis-sent, efk-as-id. Yerbeḥ a Krimo. Acḥal? Efk-as-id rebɛa neɣ setta. Dagi llant xemsa. Eh, maɛlic. Yerbeḥ, tout de suite ad tent-id-xedmeɣ. Ala, akka Krimo. Nekk ass-agi ɣer ɣur-i iḥellel. Ḥala ayen i ixelleṣ Belqasem. Eh, maɛlic. Awi-d sɣur Belqasem. Ah, ma akka, oui. Anta ya Bergaz? Awi-tent xas i tagi, ur sɛiɣ ara takarṭunt. Yallah, yallah. Meɛna ar tagi. Eh, ad teččeɣ. Eh, aya, aya, ṣaḥa. Akka. Voilà. Eh, a Dda Belqasem, ɣur-k 444 000. Akked tneggura-agi, ṣafi 464 000. Ah, amek ad txellṣeḍ tura neɣ? Xaṭi, ma d-xellṣeɣ, ad k-xellṣeɣ. Ah, nuẓar, nekkini ur ḥemmleɣ ara crédit. Mais maɛlic. Netta ur yesɛi ara, zgelli yeqqar-as, ha? Efk-asen kullec ad nekk ad ixelṣen. Ma meqqret tfakturt? Ma meqqret? Tixres kan, tixres. Wa Belqa! Ur ttagad ay aḥbib, ur ttagad, ur k-ttaǧǧaɣ ara dagi. Ur yi-ttaǧǧaḍ ara? Meɛna, tasa tfuk. Aḍiḥan yebda. Ruḥ ad txellṣeḍ a Sɛid a mmi. D nekk ara ixellṣen ass-agi a Dda Belqasem, d nekkini. A Lwennas. Anɛam. Ini-d kan acḥal ad txellṣeḍ? Ṣafi 464 000. 464 000. Yerbeḥ. Ata 500 000. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tu gardes la monnaie. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Ih, ṣaḥa sḥurkum. Ṣaḥa sḥurkum, ṣaḥitu. Akken a Sɛid a mmi, akken yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ruḥ, ruḥ. Ruḥ, ɛeddi. Yalla Belqa, ruḥ, ruḥ, ruḥ ad trekbeḍ di ṭumubil, ruḥ. Ya bergaz, yettnawi. Ur iɛeyyu ur yettaɛdaz, ur iɛeyyu ur yettaɛdaz, yeṭṭenṭun yettnagas, yeččeqlil-itt lǧudit, yeččeqlil-itt lǧudit. Di kul tamsalt d argaz, di kul tamsalt d argaz, ɣur-k ma t-id-yali lgaz, ayen yuɛa yesrut-it, ayen yuɛa yesrut-it. Bergaz ya bergaz. Bergaz argaz-iw, ssneɣ-t si temẓi-w, mačči d imenɣayen ay nettnaɣ. S lehdur n yiles-iw, d lmakla ufus-iw, iḥrez-iyi ad t-ḥerzeɣ. Bergaz argaz-iw, ssneɣ-t si temẓi-w, mačči d imenɣayen ay nettnaɣ. S lehdur n yiles-iw, d lmakla ufus-iw, iḥrez-iyi ad t-ḥerzeɣ. Bergaz abergaz-iw, d netta i d lkenz-iw, d netta i d lkenz-iw, d kulci-w d lɛezz-iw, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Di kul lmakla ifaz, di kul lmakla ifaz. Gar iḍebsiyen yettɛawaz, ma itett alamma yettwaɣ, ma itett alamma yettwaɣ. Annaɣ a Bergaz! Bergaz mačči kan d isem, kulci-nnes d lexsem, iṣeḥḥa neɣ d amuḍin. Dda Belqasem fell-as yettasem, ttemɛassan am tnuḍin. Bergaz mačči kan d isem, kulci-nnes d lexsem, iṣeḥḥa neɣ d amuḍin. Dda Belqasem fell-as yettasem, ttemɛassan am tnuḍin. Krim-nni d lhem, dṛahem kan dṛahem, dṛahem kan dṛahem. Ur yefhim, ur ifehhem, d ṣṣameṭ d amqennin, d ṣṣameṭ d amqennin. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Čaqlala d umdebbaz, čaqlala d umdebbaz. Ma txuṣṣ-it ccemma umehraz, ad yeddebdeb ay aḥnin, ad yeddebdeb ay aḥnin. Bergaz ya bergaz. Ya bergaz, vive Lǧudi.